Anyway, guys, my first experience of getting lick pon a man. Mi tell yuh, bwoy. A man. Right. Bwoy. It was on August 17 at about 9 o'clock. 9 o'clock inna night. A go to dem hours deh go down. Him tek mi phone. And wah go like? And unu did deh inna a play and yuh fling yuh phone so, yipoo, over deh so. Mi fling mi phone after him and mi go back go tek it up. And him name mash up. Go back go tek it up. Fix up weh di phone turn on, it open and him grab it from mi and run go out a door. Run go up a di car, go lock up inna di car. Him did run or him walk? Run. Run go lock up inna di car. And him have one dirty cousin deh a boots him too, yuh know. A one dirty cousin a boots him, but go inna phone, go inna phone, go inna phone. And him have no teeth. And him have no teeth. When mi seh, when mi seh, bwoy nice, yuh know, bwoy nice. When yuh seh, bwoy can lock yuh eye. Oh, my Jesus. Bwoy did nice, but bwoy nuh have no front teeth. That man teeth dem rotten. Yuh hear him? Mi never see nothing. Mi never see so good. Mi never see. 'Cause dem black, dem nuh go see nothing. It all teeth dem. Oh, it all nuh good teeth mi see a dem, dem gone, yuh know, and di top part dem a line out. Rotten. Wah yuh mean yuh nuh see no teeth down a bottom? Who nuh teeth mi see right yah so? Idiot. A top one dem alone mi see. Yuh have teeth down deh, I top teeth dem, yuh see a think about top teeth and dem full. Yuh see seh a black dem black. I'm only for. Yuh see seh top teeth dem half and di bottom teeth dem. It's like him teeth dem chop inna half, so zoom. Only for and then black. Bwoy did nice, yuh know, mi mean bwoy nice, him can dress and him look like cute though. Yeah, him nice. Him cute, but him nah no teeth, bredda. Muggles are so up there. And dem dirty too, dem carry him 'cause dem know seh dem haffi go back up. Yuh just seh get girl. That's why. Oh, him seh him can't. We deh deh. Him bwoy have mi phone inna di car, yuh know. Two a dem lock up inna di car. Dem lock up in deh? Lock up inna di car. Mi seh, a do what? Give mi mi phone. Read mi message dem. Oh, oh, oh. Him read every single message, SMS, Facebook, Instagram, everything him coulda go. Shut up yuh mouth, 'cause yuh always a try open di man phone. Mi seh, I nuh lie, mi always a try open him phone. One day lef him phone haffi charge. Come here, come open it. So mi go come and seh, Tan, him lef him phone. Mama, him code, him code, him code, him code, him code. Him never pull. Him cuss, him cuss, him cuss, him cuss, him cuss. Hear mi. Him change di password. Him did show mi, and then him change it. Yuh can't sit down inna mi sitting deh so. Cockafat, yuh want to kill, what mi name? Ma Pearl. Ma Pearl waan dead. Dem in deh, dem inna di phone. Dem read everything. Di bwoy tell him fi delete weh him waan delete. Dem da watch Pornhub. Everything. Finally open di car door, give mi mi phone. Him chat di phone to mi. First of all, him did deh through di car do this. A try drop it through di window and draw it up back. A fish. When him see seh mi get frustrated, him open di car door, seh, "Come fa." Grab yuh out a hand and push him. Down mi side. Him come back and tell mi friend dem seh mi box him. Him never tell we nothing. No, sir, mi never see him. A we assume. Him seh mi box him. 'Cause we know how yuh stay. I did not box him, I pushed him. And him come out a car, mi fling di same phone after him. Watch out now. Don't touch mi phone. Bredda, him seh she box him. Mi never hear that. Watch out now. Yuh see from we up deh. Yuh never hear when him go up a car and him seh a box she box. Oh, no, no, no. I mean, mi never up it. Mi never box him. Watch out now. Yuh see from we, mi and she and him and di other man did up deh and di other man. Bwoy, dem a boost him fi tek mi phone. No. When we did up deh a do we fuckery. Sorry, mi language. When we did up deh a do weh we a do. A play around. First. She and him did up deh at it from dat di time. From dat time, mi know seh, yo, something nuh right. So when we come in yah, dem start di harder ramping. And yuh did even a seh, when him tek up him knife and dagger out, so weh yuh seh to him? Put on yuh knife. Okay. Tell dem seh dem play too much. We play hard. Yeah. Rough. Dem ramp like pickney. Dem ramp like dem a 10. Dem ramp like dem a 0 bout 10. We play rough, like, rough. Yeah, true. That's why nobody never did take the fight serious. So nobody never take the fight serious, 'cause well, we weren't fighting. We think seh dem did a play. At first, the fight. At first, I thought he was playing, but when him box me, and lift me up and drop me. But when him box yuh, seh Twinkle Star, how yuh feel? When yuh see Star, no girl, no. Easy no. When yuh see dem deh star deh, how yuh did feel? Yuh hold yuh jaw? Instant. How yuh hold yuh jaw? How yuh hold yuh jaw? Yes, a so mi grab up mi jaw like it chop out, like a chop in chop out yah so. Yeah, brother, him hand dem 10 times bigger than mine, yuh know. And look how my hand likkle. And then for this a likkle jaw, yeah, oh God. When he, and a more than one time he box me, yuh know. So him give, rapid. No, no, we understand. No, we understand why him do such man so. A daytime, him rapidly, strappily pan such man a night, pan banana man a night time. 'Cause a wah him experience with the rapidly. Daddy, yuh know how mi feel to come over too. Mi mommy did come down fi hear dem seh mi go beat him, yuh know. And mi tell dem seh mi go box up Aiden. Well, yuh did get the box fi him. Mi get dem back. 'Cause at the end of the day, still, mi nah tell yuh, yuh get some dirty lick, yuh know, mama. That's not the sweetest part. And when him lift up mi bloodclaat and drop mi pon mi back. So when Kiddy. But one man foot and go pop. Swear mi back broke. And mi down yah, yuh know. But mi a clean shit and mi shoulda up deh inna him middle. Mi down yah a clean shit, yuh know. And one man seh Kitty gone and throw Pampers out a door. When Kitty go out a door, one man go seh, "Wah go down deh so, 'cause mi nuh understand how mi cyaan see dem. A weh dem up deh a do?" When mi go up deh, my man dem on top a mi. Mi hear, "Help!" A lie. A help, yuh seh. A stop, mi seh. No, yuh seh help. Then when yuh hear mi a come up on the step, yuh seh stop. And then mi realize. Yuh bawl out fi help first. Oh, mi know seh mi seh stop. Yuh seh, "Help! Yuh a go kill me!" A who always seh so? Ari. Ari nuh seh so. Ari seh, "Yuh a go kill me." Ari seh, "Yuh a go kill me." When Ari seh so? One day mi deh yah so and mi seh, "Ari, mi a beat yuh." And him go over deh so to such man. And such man deh so. So mi nuh memba weh such man, so him seh, "Yuh a go kill me." Guys, and mi go up, yuh know seh mi go up deh turn up and think seh nothing nah gwaan. And when come a look. And when him turn up inna mi throat, Kitty seh, "Alright, it's serious." It's serious. When she see seh it really serious, she come deh, come tek him off a mi. Him chang. Not a lie, him maga, but him chang. Yuh know what? Mi out a everything, him maga likkle dirty teeth cousin did turn up over him and watch him. Rotten teeth. But Bill nuh dog Bill. Before likkle batty man tek the bwoy off a mi, the bwoy turn up and watch. It's truth. Turn up and watch. A waste man style that. Yuh see when mi go up deh? Turn up and watch. Dem turn up. The only man never did deh a such man with the plait up hair. A him alone never did deh. Him did down yah with the baby dem. Such man did deh deh too, but him did busy. No. Well, I understand. Him did deh down yah so. Who mi a talk? Who yuh a talk? Who did busy? The driver mi a talk. I want difference when mi did a talk. After. Who did busy? Who don't let mi inna story, yuh know? The driver did down yah with the baby dem. Him did busy. A do a. Bam, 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 bam. I want the Ras, I want the Ras, yuh tall. Him rock out the car. I want the Ras, yuh tall. A she, 'cause dem hear him up deh first. So him start, him trigger off the light bulb. I know mi dem see first. A yuh. A yuh dem see first. No, a yuh. A yuh, a yuh. Lord God, I want the Ras on the tall. No. A him dem see first. No, when dem come up deh, mi down yah so. When dem come up deh, mi never see dem. Then yuh did deh upstairs. When dem come up deh, mi done finish long time. No, dem come up deh before. No, no. And then mi come up deh after come call yuh and tell yuh seh yuh baby a cry. And then yuh did busy upstairs, and then after mi come up deh and mi, yes. And yuh know what? Mi took out of everything. Yuh fuck up yuh blouse? Yes. Effort. I fuck up. A man fuck up her blouse. Mi nah no man, don't tell no lie for mi. At mi out of everything, after we done fucking up every fucking thing happen. Mek it never happen before we fuck. A dat one good sex yuh getting?